Dahme sansal pwe kisehn sapwellimar kapai kan me ketikihong ie kiht ong mwomwohdiso wet. Ihme sansal ansou kiset pwe sen kak wiahki at kaping ong irail oh kasamwohki irail lapalap kan, peneinei kan, sapwellimar souleng kan koaros nan Pohnpei oh me iang patehng doadoahk nan rahn. Kalahngan en irail pwehki kapai pwukat, se pil pekipekihte rehn irail en ketin kamangederehla soangen kapai pwukat nan peneinei, nan mwomwohdiso, nan wehi wet, pwehn kak wia mehn doadoahk ong ni sapwellimar doadoahk kan me pahn patohdo uhd, me sapwellimar doadoahk me pahn doadoahk me wiawi. Kalahngan en irail nan Samat Lapalap pwehki kapai kan koaros, roson, ansou mwahu me ketikihong kiht ansou. Ketin kasarawihala dahme sansal. Tepil wet pwe sen kak tungoale, pahn kak sarawi pahn kohla. Nan Samat Lapalap, ihme Ia, ia, usia. Wahnpoaron Mwalok. Io, pil akai, usia, palio.